Ert þú frímúrar, Egill minn? Nei, og mér hefur aldrei verið boðið í neitt svona klúbb, bara aldrei á ævinni, ekki neitt. En svo menn vilja ekki hafa samband við mig út af svona lögu. Nei, nú eru frímúrarar merkilegu félagskapur á mörgu leyti. Og það er ekkert slæmur félagskapur? Nei. Það er frímúrarar frímúrarreglana er náttúrulega stofnuð í London 1717. Þá taka sér saman nokkrir múrarar til að gæta hagsmuna stéttarinnar. Og það verður úr því svokallað lag, sem var kallað þá, frímúrararlag. Og síðan berst þetta út um heiminn og það er stofnuð frímúrararegla á Íslandi 1819. Og það voru nú ekki lagir menn sem stóð að stofnuninni. Það var til dæmis Sveinn Björnsson, Matthías Einarsson yfirlæknir, Arent Klausen, Heldsali, Egill Jakobsen, kaupmaður sem var niður í Austurstræti. Og svona, þetta eru virðulegi menn. Já. En margir hafa séð frímúrarregluna sem eitthvað plott, svona heimsíðaábót, en þetta er svona mannbóta... Þetta er mannbóta félag. Eða sem sagt, já, heimspeki. Hann Úlfar Þormóðsson skrifaði bækur frímúrarregluna sem heitir Bræðrabönd. Og þar lýsir hann þessu sem hagsmunafélagi, kapítalista á Íslandi. Já. En það er ekki rétt á þeim tíma sem þessi bók kemur út. Það má eiginlega skipta öldinni niður í tímabil. Það tímabil, öldin er náttúrulega, 20. öldin er náttúrulega margskipt. Já. En Jónas ræður á Íslandi frá 1926 til 1935. Jónas frá Hriflu, já. Jónas frá Hriflu. Já. Frá 1940 til 1960 eru frímúrarar og þeirra meðlimir valdamestu menn á Íslandi. Og það lýsir sig meðal annars í því að Ásgeir Ásgeirsson sem var orðinn forseti 1950 eitthvað, 52 eða 3, hann er æðsti maður reglunar. Og það náttúrulega laðar menn inn í regluna. En annars var aðal maðurinn í frímúrarreglunni áratugi, það var Vilhjálmur Þór. Þessi dularfulli maður í fjármálalífi Íslendinga fyrr og síðar. Já, forstjóri SÍS. Forstjóri SÍS og bankastjóri Landsbankans og fyrsti seðlabankastjóri á Íslandi. Og til dæmis, ef við tökum bara eitt dæmi, Morgunblaðið, það er í eigu manna Hallgríms Benediktssonar, Garðars Gíslasonar, Völundarbræðra og Valtý Stefánssonar. Og meiri hlutin af þessum mönnum voru frímúrarar. Ég er ekki að segja að þeir hafi haft mikil áhrif á stefnur blaðsins því að blaðið var alltaf sjálfstætt. Ég valdi reðið þangað til Matthías Jóhannes sem kemur inn í blaðið 1955 og verður ritstjóri upp úr því. En frímúrarar réðu ótrúlega miklu á Íslandi á milli 1940 og 1960. 1959 kemur viðreisnarstjórnin og þá kemur frelsi. Smám saman kemur viðskiptafrelsi. En áður höfðu frímúrarar eða þeirra áhrifamenn innan reglunar haft ótrúlega mikil áhrif, til dæmis á leyfisveitingar við innflutning. Já, hugsaður, já. Þá voru skrifstofur á Íslandi sem að úthlutuðu öllum leyfum til innflutning. Þú kannst ekki fengið að fara til útlandar að fara á einhverja skrifstofu og biðja þar á hnjánum 10.000 krónur til að fara til útlanda. Þú kannst ekki flutt bíl nema að hafa góðan manni á þessari sömu skrifstofu. Þetta var hérna på Skólavörðustíð. Þetta var hérna på Skólavörðustíð 12. Þannig að það er misskilningur hjá vini mínum Úlfari Þormóðssyni að frímúrar hafi 1960 eitthvað ráðið, eða 70 eitthvað, ráðið öllum meiri háttar málum á Íslandi.
En þeir réðu á þessu tímabili í utan þeir stjórnina 1942 eða hvernig hann var. Já. Þá voru 2 frímúrarar, Björn Ólafsson og Vilhjálmur Þór. Já. Og þegar Vilhjálmur Þór kom á heimsýningun 1940, þá kom hann með kókumboðið. Og hver fekk kókumboðið? Björn Ólafsson. Og Vilhjálmur fekk 10% í kókumboðinu og hvað heldur að 10% í kókumboðinu hafi gefið gegnum árin? Það var kókstjórnin, það var utanþingsstjórnin. Það var kókstjórnin, og hann kom líka með GM, handa sambandinu, General Motors. Þannig að sko tímarnir eru svo gjörbreyttir frá því að sko, en frímúrarareglan í rauninni sko mannbætandi félag fyrir menn sem iðka svona fornfræði, egyptológi og babyloniológi og allt mögulegt þannig. Og þannig að sko það ástæðulaust að stimpla frímúrarana sem glæpamenn.